Ағбандағы 22-ҷі школада пастағы классха килген олғаннар аразында кибірлі іккілер хакас ӧмезі тӧстелче. Полғанында ла 30 азыра оолах-хызыҷах. Прай пу ӱгредіг учреждениезінде 18 андағ класс саналча. Хакас тілін предмет чіли 472 олған ӱгренче. Оларның пілістері Михаил Боргояковтың адынаң республика олимпиадазында сыныхталча. Піліс марияның школадағы чардығында тӧрт класстаң сығара аралазар оңдай пирілче. Пу чыл пістің араласчыларның саны 50 кізі. Полған на класста пар ӧткін араласчылар. Хакас тілін иртірібіскебіс, салтарлары пар. Но тирге чарир, что, ну, чахсы, пӧзік пілістер кӧзіткен палалар пар. Амды халды піліп аларға хакас литературазынҷа олимпиада салтарын, аның араласчыларына хакас произведениелерін, литература теориязын хайди пілчеткеннерін кӧзіт пирерге киректелген. Ідӧк олғаннарның сурығларға нандырығлары паалалған. Полған на классха ӱгредіг программазы хоостыра пасха-пасха сурығлар кӧрілген. Хорғыстығ чуғынҷох тузында амғы прай кирексіністерні толдырарға киліскен. Улуғларына ырахтаң аралазар оңдай пирілген. Кічіглерін школаның пасха чардығында одырт салғаннар. Тоғыстарны толдырарға 45 минута пирілче. Прай орта нандырған кізі иң кӧп 100 балл чыып алар. Олимпиадаларда мин 5 чыл араласчам. Тігі неделяда хакас тілінің олимпиада полған, пу неделяда литератураның. Пісті Марина Алексеевна ӱгретче, Елена Яковлевна ӱгретче. Олар мағат учителі. Мин сағынчам, мин пастағы место ал полам. Ағбандағы 22-ҷі школаның чидіглері город паза республика синнерінде чахсы поладыр. Пӱӱл мындағы олғаннар чиңісчілер санында ідӧк адалар тіп ізеніс пар. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.